C'è un altro alveare Ah poi se a sole devo anche dare una cosa Quando viene Che lei mi ha Lei mi ha fatto un regalo prima e anche io le ne faccio Bello Lo smetterà di spaccare le foglie con l'ascia Perché si usura e basta Si chiama Matteo Jackson Comunque si mi ricordo Non si vede già più un cazzo Mettiamo la lanterra Mi spieghi quante volte sei uscito Una, due, tre, quattro Cinque, sei Ma se io Per quattro volte Ho fatto la stessa cosa Perché sapevo che funzionava E poi questo bastardo di merda Continua a sniffarmi E non mi viene dietro Sono mancato perché ho avuto La scuola, è come me Tipo in questi due giorni non sono andato perché Sto male Morivo No ho detto la parola con la M Adore Di cane Si è seriamente triggerato da tipo 80 Perché se no dopo Inizia un inizia l'altro Ma poi la doc craft Ci siamo io e questo Pirla qua Che tu tre volte evoca tre world No? Già sono al quarto world Che evoco in meno di Basta girare nell'ansian city Arrivo Allora però c'ho questi Mi sa che vengo su Poi ci riscenderò un giorno Quando riscendi anche tu Ma tanto lo sai che non c'è un Dello star Letteralmente Ormai l'ho girata tutta Credo Non c'è niente Bro Hai scritto la parola con la F Lo so Ma non c'è niente Letteralmente Cioè ormai io ho svuotato tutte le ceste Bello Ok C'era Ho trovato il Cosiddetto Ma si vede benissimo Sott'acqua di notte Ho trovato pantaloni commanding Ok Così non mangio a scuola e mutande Bravo Ma È una Cioè non ci faccio niente Io con dei pantaloni commanding Cioè sì Beh Much better than niente però Than nothing Tutto il più però Ma c'è basta Sono dei pantaloni Il titolo della lana Ah il titolo è Torto Aspetti In che tempo lo sai Fatto Modificato E dovrò andarlo a rimodificare Anche nel VOD Ok Intanto Quell'altro sta col timer A fare i cazzi suoi Videoproducer Si può tipo modificare No Non posso modificarla Mentre è in diretta Che bello La modifichiamo dopo Perché poi nel VOD Non viene salvata Il titolo giusto Anche se Vabbè Un errore di battitura Fa niente Però Se vede la mia prof di italiano Mi ammazza Andiamo avanti Con il legno Il legno Uno Due Due Vieni su da quella Lansian city Eh si A bene il world Smette di Cercarmi Ho anche finito Ho anche finito il ferro Se riesci a fare Delle altre lanterne Per favore Pezzito C'è uno in una situazione Delicata Vabbè Lui che non fa un cazzo Io credo Di darmi la gambe Godo acqua corri Speed running Speed running Sì Maddio Maddio Worden Haha Godo Va bene Ho lasciato Ecco il ferro Comunque si Era andato per prendere Un po' di ferro C'è un mercante Scorreggiante Aspetta Cosa commercia Ci serve il bambù Assolutamente Qualsiasi cosa Riguarda il bambù Fai vedere Non lo so cos'è con me C'è però dopo guardo Ci Sta morendo da uno zombie Cheat No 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 Piglia piglia Vai a vedere Cosa commercia È già Ci serve il bambù Per fare Dai ma allora Ma io brucio a te Ferro Ti brucio insieme al ferro Ti metti in un forno Con temperatura Di 1110 gradi Centigradi E Aspetto che tu Diventi affuso Come il ferro Dai ma ci serviva No Vabbè adesso ti fissi Con le lanterne Se diventi un lanternaio Questa non ci va qua Faccio il lanternaio Sta piovendo in casa bro No vabbè Incredibile Che bella sta casa Piove dentro Cosa ti aspettavi Che non piovesse in casa Senza un te No E allora stai zitto Non ho spazio per la redstone La prendo più avanti Ma è vero Aspetta One Ma c'è una cosa qua Che dovevo prendere Che cosa Dentro il portale Voglio dentro A questo punto Non ci sto poi a riscendere Tra cinque anni Prendo una cosa importante Che dentro il portale Non so se lo sai Ma c'è un Coso Con la redstone Che ti dà Un premio extra Si potrebbe dire Apriamo Tutto Mi socio La mia lanterna Ok Così Ficsato Ah ma che scambio Allora Facciamo i blocchi Ah eccoci Sasso Sì Eccolo qua C'è questa robetta Qui Sento che ci sono 40 creeper Deventi a casa Quando torni voi Che cos'è quello E boh E qui dentro Io ciulo Cioè mi sa che Me lo prendo Mi servirebbe Legno E anche No Ma come funziona Aspetta Scusa Ecco mi ha evocato Worden davanti Lui fa le cose Prima di informarsi No Sono le cose Che si fanno Prima di No Cioè No Nel senso Perché c'è Del mogano Ma ti crea I nuovi comandi Boh Non ce l'ho Un telegrammati No Questo mi amassia Ma non ce l'ho Un telegrammati Cioè li ho tutti scritti Nel Nel titolo I comandi Si sta tornando giorno Io sto venendo Io sto per Venire sbombolato Dal loro Sì non funziona perché Devi crearlo Per quello Haha God of Worden di merda Secondo che devo vedere Una roba Ah Luce Ciao Eccomi sasso Quello lì l'ho vista No Però Resterà lì Tanto una merda 100-100 Con un po' tutta L'ansia in city Ok Io finisco Ok Sicuramente Potevano metterci Un loot migliore Va bene Magari la prossima Che proveremo Della sabbia No Sei sicuro che Poi la sabbia Non prende te Probabile Nuova Messaggio di morte La sabbia Presa Marti Risco Stasso Lei è stato Arrbato Dalla sabbia No Vabbè Ai Ai Ah io ho preso Un po' di ferro Dei pantaloni In diamante Con Mending Per te Oh no È stato sabbiato Ah Sei stato sottoposto Alla famosa Sabbiatura Sì ho youtube Insta Io so Ah Io ho preso No telegram Non ce l'ho Non ce l'ho Un gruppo Telegram Ce l'ho Telegram Ma non ho un gruppo Perché tanto per due persone Non serve Ti serve se Hai un gatto È morto Cinque anni fa Guarda Ti devo dire Perché mi devi sbloccare I ricordi tristi Eh Perché io Ne sono morti A me ne sono morti Te le guarda ganso Mio padre è quattro E quindi No Eh Io ho anche Il cano E la tartaruga Vabbè Ho perso tutte e cinque Io ho perso tutte e quattro Le tartarughe Quindi ok Esco Allora Sono morti tutti e cinque I pesci rossi Allora Eh Ben due Erano arancioni Ok Wow Rarissimo No In verità Li ho lasciati nel biotopo Vicino a casa Eh Non sa cos'è un biotopo questo No Perché non è italiano Potresti scriverti Dove il Discord Ma ce l'ho Ce l'ho Matti È solo che Lo tengo privato Ma poi tu ce l'hai il mio Telegram In teoria no Il mio nome Ah ma chi è che ho usato Telegram nel 2022 Poi sono nella Nel Telegram DM Quindi mi trovi anche lì Allora rubiamo un po' di sabbia Io credo di stare affogando Non sono affogato Io spero che tu affogherai Sono spawnato in Chinatown Com'è la Chinatown? È bella Ape Roll L'ho quasi shottata Che palle Vabbè ho cinque frecce Qua rimarrà un buco per un po' Ma qua c'è il susgino Ho trovato la posizione del susgino Lo riporto a casa Dove è il susgino? Ho visto Marti Almeno così abbiamo le cose Sesso qua c'è il susgino Sono molto vicino a lei No lo portiamo No lo piglio adesso Scusa ci sono Allora servono 6 per 8 40 Quindi così sono 40 Come 6 per 8 40 scusa? Sì non so se lo sapevi ma fa 40 Io mi ricordavo che 5 per 8 fa 40 Ah Allora problema tecnico Eh non solo Vengo da te e dal susgino Lo porti tramite il fiume No aspetterai dopo No asucca Camminato Oh waterbucket godos Finchia c'è il 58 di ferro Lo possiamo utilizzare per qualche lanterna Io ho sprecato i 22 ok Io direi più di qualche C'è Cazzo 58 di ferro ci fai due armature E non sto scherzando Perché un'armatura intera Hai 25 di ferro 24 Sai contare? No io faccio sempre 25 Perché is better Come cazzo fai? Allora anche lo scudo Infatti Beh si è vero Io faccio sempre anche lo scudo Ci ho pensato dopo Io ho sparo a vista E qui te lo dico E lì te lo nego Io ti esplodo a vista allora ok Andiamo dai I pantaloni di diamante Lasciami listare Perché hanno mending Ma te non hai mending Te non hai mending Te non ti ripari da solo Io sì Sì in verità ce l'ho sull'ascia Bello Be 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 bello Che c'è qua? Non lo so Dove sei? Dove sei andato? Qui Sparato per sbaglio Cazzo Sei qua? Qua c'è un po' Dove è andata la mia freccia? Ah ma sei qua sotto Sì ho sparato una freccia per sbaglio La volevo recuperare Se no era sed lì da sola Sparo Spara spara Non vi jump scary a me Boom Sì Il maiale con la zucca è bellissimo Andiamo? No non c'è più il maiale Io sono Much Io sono much better Guarda che bello l'iron golem Scusa Sì l'ho visto Visto che bello One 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 Speed run So che da qua sembra una casa Che avrà in casa nostra Però Infatti perché l'hai fatta a te Ma vai a fare in cu Tirami ancora una Basta Mi rompi Di continuo Guarda Mi hai già rotto i leggings Tu mi hai rotto Perché No Ti Basta Fai I Caoli T'amore Ho due cuori Basta Perché sono così mirato con la balestra Che figlio di Ma non è colpa mia Sei un mira Con la balestra No Sei un figlio di Dio buono Ma cavolo Ma come cazzo C'è arrivata tutta la Qua su Sei esploso Quasi quasi incianto Non trovo più la mia spada Mi dovrei mettere a posto Tutto l'inventario Costa così tanto Esagerato Sei ciulato la lanterna No Io c'ho solo le lanterne di soul Ah ma l'ho piazzata io a terra Scusa Zium Vabbè ti piace casa? Beh si Com'è qua? Bello Ma posso stare qua con te o no? Aspetta Guarda Ma perché? C'ho l'ascia Tanto chi zaccagno prima di fine serata Lo sai Comunque Quetta Guarda che bella che è rotta La texture Rispetto a questa Molto bene Eh beh si Ora è rotta completa Mettigli sti gambani Dai Il pugnetto Ah io faccio così allora Così ti rompo l'armatura Tanto non è un problema per me Beh il ferro non te lo do Tanto l'ho finito il ferro quindi E mi infiero Sì c'ho tre pepite Che ricco Togliti i pantaloni Perché? Ti metto Ti do questi pantaloni nuovi Va bene C'ho quelli in diamanto Qui Arrivo un secondo C'ho da mettere anche delle candele Grazie Ecco le candele Ne prendi un paio da mettere anche di sopra Finite No giù no Quelle che sono giù restano giù Dai ma prendine due Ma no ma scusa Allora crea non lo so qualcos'altro da mettere sopra Mi serve del Vai ecco vai Dato che vuoi le lanterre Le candele Dopo vai dalle api Prendi con le cesuaglie Il favo E ci fai Sì E ci fai le candele Hai un arco Rotto? No c'ho io le stringhe Sarà cotto il vetro Sì Che fine hanno fatto le due crafting extra? Una l'ho spostata di sopra E una te la do adesso Può far comodo Tieni Aspetta crafting Eccoli Allora Qua ci abbiamo uno stack di vetro Io faccio Io faccio il dispenser con la pistola Che swag che sono Ah ma te per mettere una texture devi riavviare tutto Minecraft Giusto? Che merda Ok Così Che ore sono? Mamma mia sono già le 10 quasi Hai cobblestone Sinceramente no Volevo fare la Gli utensili di cobblestone ma l'avevo finita Ci serve cobblestone Lasciamo il vetro qua E allora il piano uno di casa ce l'abbiamo Sposto di sopra il mio letto Anche io poto sopra il letto Io lo voglio Non lo so Qua mi piace Qui mio No che scampo Volevo mettere da un'altra parte uguale Da me posso fare una cosa No aspetta Un'idea Te buono te lì Non toccare niente Vuoi un'altra slab? Ci vorrebbe una lanterna da mettere lì sai? Ecco bravo Ma la mia lanterna? Qua Non lo so Scusa Sto punto fanno un'altra da mettere sotto no? Ecco fatto bene la tua casa No io vivo qua Ma scusa ma metti Fatti un occhio letto di là Ma almeno fai il letto uguale Il mio letto Ma dai Io stavo qua Lasciami qua Io ho scelto Ma che merda Non puoi messerlo dall'altra parte Ma scusa ma c'è un magazzino qua Prenditi l'altra parte di casa No Ma cosa vuol dire? Ma io c'è un magazzino Allora vai fuori di casa No ma Dov'è? Così Ma che cazzo Che stai a fa? Roba Ma no ma non riempirlo con Non farla a scuola continua E diventa brutto Nessuno fa la scuola continua Che fa cagare Puoi ripiazzare la slab Vabbè la ripiazzo Così che almeno diventa uguale Ma che bello Eh? Molto meglio Ma dai Ma il mio letto doppio Ma è brutto se lo metti al centro Ma se è brutto A tutti sei preso il magazzino di sotto Io mi prendo questo letto Ma il magazzino me lo son fatto io Cosa vuoi? Me l'ho tirato in pugno Ma il mouse si è rotto Penso io Beh Là a questo punto Sasso mi dispiace di irglielo Ma io faccio così Ah Ci metti un'altra crafting qua Non è male Così è meglio Spieghi come ricraftiamo le cose Perché togli tutto? Ti faccio vedere io Come si fa un qualcosa Di decente Ciao Io vivo sopra Tu stai sotto Ma in realtà io All'inizio dissi Che il piano sopra Lo volevo prendere io Sì ma ho costruito tutto io Vabbè Nessuno ti ha detto di farlo E nessuno ti ha detto Di ciularmi casa Che vuol dire Sai è vero che se le metti così Io te le aprirò e le chiuderò mille volte Le Beh è anche casa tua È casa mia Non è un po' in mezzo Così No è più bellina Però almeno Sì ma bro è fatta male A questo punto Mettila un po' più verso Cosa ho detto Non ti chiedere Quello che ho detto Mi servono dei livelli Io no Meno di te Però non ci sta malissimo Così Si potrebbe fixare Sto spaccando tutto È troppo veloce Stascia Non ci sono abituato Mmm Non mi piace Ti mangi e ti metti a scansare Che poi raccogli Le ricette Sono miei No Vabbè Naa Peccato Sasso Ritorniamo alla Mi mangio Apple Eh Mi mangio la Apple Adesso come fate a fabbricare i telefoni Eh Mi snorti Eh Mi invas Mi chiamo da Reggio Calabria Devi vedere che c'è Dai Figlio di miniota Aspetta Ho un'idea Dai vai giù Vai giù Vai giù Dai Mi hai fatto scortacciare il legno Eh Rimpianto Oh Oh la smetti Io ti ammazzo Porca No No Per favore Per favore No Allora Io ho l'idea del secolo Tum Ecco Così siamo Allora Acqua È geniale Lo so Però non Non lo so Questo blocco qua Da fastidio Capisci Non so come Questo qua Non è carino Ok No Io più o meglio Allora Vro Slab Terra Allora Vediamo un attimo Se riesco a fare una cosa Fammi pensare No vabbè Lui pensa Allora Sì aspetta Può essere una buona idea Ahia Beh Allora Sei pregato Gentilmente Di levarti Da Quino Bravo Bravo È anche una fonte infinita Perfetto Io quasi quasi fare tutto il pavimento Con la tex Ma se aggiungiamo un'altra scala di qua E ci buttiamo al centro E beh Non è male È bello Sì Sono utile Aia Ti ho bruciato E io ti brucio a te Aia Il cane Aia Basta È mio Dovanda Sì è mio Io che scambio un gatto per un cane Comunque Eh Gatto resta lì Ho sbagliato il materiale Perché il gatto si sta Si brucia il culo Gatto Due punti Nope E beh Allora io faccio le cose Intanto Sasso Guardi sono Kendal Bello Non è brutto Eh ma non è Sei tu una Speri come lo stai facendo Adesso vedrai come Come diventa Solo da una parte Magari sì Una domanda Come ho fatto al sotto Così Mi vai a prendere Vai a mainare la cobblestone Mainare? Vai a scavare cobblestone Vai a lavora Lion Vai a scavare cobblestone Per favore Ma io no no Ho solo questo Che non funziona Vai a scavare cobblestone Vai dai per favore Non funziona Non funziona guarda Mi ho preso il ferro Ho fatto tutta la casa Che coi Ho scavato tutto Vai a prendere un po' di Io ho preso la salve Ma io sto facendo cose Vai giù Dai su Vai a prendere la cobblestone Ma vatela a prendere te Ma vabbè che vale Aspetta che pianto gli alberi Così abbiamo un po' di vegetazione Uno qua Uno qua Uno qua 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 Il ciucco Ciuca Però Non è male Casa Casa Mia Cos'hai usato a dire Brutto Beh io Volevo farmi poi Una torre in deep Stile dark Non so Poi la devo fare Beh la possiamo fare in cima No La faccio io Perché dopo Tu dopo Viene Tocca Io non posso più avere La separazione In mia torre Quindi Se vuoi fai la tua Che poi Ti ho detto Onerò Però Tentato Prova a farla Onesto Dammi tutti i soldi Ho una patata Dammi tutti i soldi Perché l'ho presa in mano Proprio nel momento giusto Dammi tutti i soldi Ho le scarpe I pantaloni Dammi tutti i soldi Quanto costa il tuo outfit Una patata Perfetto Wtf Ah giusto Devi fixare il legno Allora Eh ma una domanda Vieni qua No Questo blocco qua Lo cambiamo Perché capisci Legno Non legnoso Ok Allora Vediamo Allora ragazzi Ricordate sempre Di mettere Le scappette Raptor Ma scusa ma Tutta la mia intera armatura In ferro Che fine ha fatto L'hai messa via tu Sicuro Ma io avevo le scarpe Antinfortunistiche L'hai messa tu da qualche parte prima No quando mi hai ucciso E' andata A seminare Dai ma è un'intera armatura Mi hai distrutto Io ti giuro La prossima volta Che mi incina Io ti ho visto Che l'hai posata nelle chest Eh chissà Ma è mai sparita Allora tu mi hai scammato La chest plate Eh No Guarda Eh io non ho il chest E tu mi hai scammato Quello allora In verità non ha scammato Niente nessuno Ma andrà bene così Uh i pantaloni Li vuoi? Fammi vedere i pantaloni Uh Dammi i pantaloni Togliti i tuoi Devi fare subito Tasto a destra Perché è bellissimo Ok E li brucio pure E tranquillo Che può Vabbè intanto Prima o poi Dovevo scappiare Aspetta Posso fare Un'idea Se vuoi ti aiuto A toglierli No no Sei buono Posso togliermi E rimetterli a te Posso rimetterli a te Che sei Aspetta Te non pensare Penso io Aspetta Ti amassò io Voglio No Ti amassò io No No Sì Di darmi Noria Dai che poi ti ciulite Sempre Il mio amico è grosso e grasso Come te Mi dissocio Questo è body shame In sasso Uno perché non è vero Due Due fa quattro Per adesso Perché potrebbe cambiare In futuro Mi spieghi che minchia Stai facendo Con la dirt Voglio di avere I miei cinque livelli Quindi Vabbè Allora i pantaloni Non spariscono Quindi Mi ha distrutto il letto Vero No Mi ha distrutto il letto No Mi ha distrutto il letto Non l'ho distrutto Sono tutte e due qua Ma io ho preso lo spawn po' Sei tu che non te lo sei rimesso Quando l'hai L'hai preso Ho dormito Me l'hai distrutto Perché non sei No Sì Per quando prima Me l'hai cambiati No Puoi dire Messila tu End of the series Vabbè ok Ciao Casa mia Ragazzi Siamo da soli Perfetto Se ne è andato dalle palle Noi andiamo avanti Con la costruzione di casa Tanto se non torna Io mi muto Così almeno Non mi rompono le balle Allora Ando via sta merda Che l'ha fatta pure male Ma se ne è veramente andata Sì lol Vabbè Tanto noi siamo contenti Il prossimo episodio Si chiamerà Doccraft Senza il doc Guardo che manco ci provi A venire Ma che devo fare Ci ho provato a venire Sono morto E vabbè Questo è il riassunto di oggi Ragazzi Lui entra Va dal warden Trova le cose Torna Mi ammazza Io lo ammazzo Lui si incazza Lui mi distrugge le cose Lui va in esplorazione Torna con un botto di roba Lui cosa fa poi Cambia i letti Fa le cose Si rompe gli spawn Fa le cose Si incazza con me Quitta Torna Muore E poi Sono proprio inutili Effettivamente Potrei quittare Ah bravo Serio Lo vuoi fare da solo Eh cosa Lo vuoi fare da solo No Si chiama Doccraft Mi manca una sla Adesso Resterò qui Finché Dato che bisogna Dato che abbiamo la voice Ciao a te Siamo tanto lontani Tu non mi sentirai Guarda che magia Ah Adesso Eh sentito che tecnologia Allora Ah però buono Ho preso praticamente Uno stack di legna Con una scempi In legno Ma vai a crepare Tala Ce l'ho già fatto Effettivamente Potrei Riaffiare minecraft Mettermi il waypoint E venire da te Che dovrei far prima Con il waypoint Adesso vediamo Ma basta che guardi le coordinate Si ma io faccio prima una coordinata Poi l'altra Per far prima Non fai prima manco per il ca No in realtà Potrei prendere attraverso Solo che se com'è Ti ricordo che siamo in 1.19 Le montagne sono più alte Di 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 Giuncina E ricordati che Giuncina è la montagna più alta Del monte nord E poi c'è il gatto Che si infila La candela in culo Io ti dico Se gli ammazzi un gatto Io ammazzo te A distanza Con la telepatia Vuoi provare? Cane Gatto Guarda quanto ho zoomato sul cane Gatto Cano Ma quanto è fatta male L'hitbox di sto coso E vabbè è una texture Un hitbox Non texture Ok Ciao Ma questo vuole capire Che deve esplodere o no? Dai ma cosa ti ho fatto di male? Tocco craft Significa Tocco craft Ciao Oh no Il tonno mi ha portato con senso No Vabbè Utile E un altro è fuori dalle pale Quindi a sto punto Visto che Tanto Quello Ha rotto le pale Basta E Crepa Noi concludiamo qua E ci vediamo presto Oh Con l'episodio 69 69 E tu vai Sono rapito Noi